Ókkol koborstán mazé ziyarot goittó zai faribó né? Kiyé kessúye hoódde zai faribó, kiyé hoódde zai nofaribó. Toi zai faribó de tará hoódde ki, mani, corto coraiyot loiyaré zai faribó, forda loiyaré. Toi ar kessúye hoódde ki zai nofaribó. Maiyafuain dase ziyarot goittó zoonná mana. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان التمام، معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián tuáñr uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sár, tair masalar hulasa óiye de. Maiyafuainde kobor ziyarot goronnán córan jaiz né náki jaiz no? Baáz kiyá jaiz nái buli hoór, baáz kiyá jaiz buli hoór, yián hoddúr foijjonto sóhi? Añí onorár muúntun añár báiyor sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab, e masala yiánor mazé awwalan, awwale Islamor mazé morotfua maiyafua duní zonolla buli kobor ziyarot goronnán mana accíl. Foila foila ariya. Sabab óilde ki, maincé honó manúic mori gilé goi bála manúic, dada dadi, ére zaiyóre ebadot goittó, zaiyóre sójida goittó koboror mazé. Etolla buliyóre mana gorí di, koborstánor mazé zai kobor ziyarot goron morotfua ók maiyafua ók duní zonolla buli najaiz. Awwali Islamor mazé. Islam zette mozbut óiye, kowi óiye, yar bade zaiyóre morotfuaindólla jaiz, maiyafuaindólla óde óde bahal jaiz nái. Maiyafuaindólla jaiz nái, morotfuaindólla jaiz. Tóile maiyafuaindólla jaiz kiyá nái? Yiánor fukahaye keram ókkole, yáni, wajab yián gorédde maiyafuaindóttun beci killotu sobor. Ar tará, yáni, reham dil beci. Sobor hom, beci reham dil, dil norom, ziyánor sababe kobor ziyarot goittó gile tarár halot oinno halot foida ói zaibogói etolla. Ar yiánolla buliyóre sóhi nos asé. Nos mani uggwá, yáni, hádis ibá sonodor mazé samanno kissú bec kom tákileyo, kintu kabil lil amal, hádis ibár mazé cawahid mutabaat asé etolla. Hádis corif óilde, عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم لعن زائرات القبور. Hádis wadeh. Tirmizi Corifor hádis, 1056 nombor, endilla Musnad Imam Ahmodor mazé 8749, Ibne Majar mazé 1576 nombor hádis. Yáni tinnwá hádisor kitabor mazé asé hádis ibá kabil lil amal, zodiyo ba muhaddisor cánor mazé hádis ibá hasan óileyo. Tóile hádis corifor maána óilde ki, Sayyiduna Abu Huraira radiyallahu taala anhu hoódde ki, Rosul sallallahu alaihi wasallame kobor goittó zadde maiyafuain únore laánot goijjé. Hone? Rosul sallallahu alaihi wasallame. Ze maiyafuain ún kobor ziyarot goittó za, ítarare laánot goijjé Rosul sallallahu alaihi wasallam. Hone hoódde? Sayyiduna Abu Huraira radiyallahu taala anhu. Tóile khotornak masala. Nos to asé, yar babujudiyo fukahaye keram ókkole hoódde ki, Rosul sallallahu alaihi wasallame laánot kiyá goijjé, maiyafuaindóre kobor ziyarot gorónttun mana kiyá goijjé, yiánor wajá boyan gorédde, taráttun killotu sobor, sobor hom, ar de asé tará raham dil beci, etolla ítara kobor ziyarot goríbolla zodi ítara mofto gorí de, zamai mori giyé goi, baf mori giyé goi, fua mori giyé goi, ítarar halot hóraf ói zaibogói etolla. Óde, o amma morotfuaindólla buli mofto kobor gorón, ziyarot gorón jaiz, yián ma hono haraj nai. Duwá hádis corif, dunú hádis corif sóhi, uggwá Muslim corifor hádis, dusra nombor zibá asé, íba óilde ki, Ibne Majar hádis, yáni takriban, endilla Nasai corifor mazé asé, Ibne Majar mazé asé, tinnwá hádisor kitabor mazé asé, hádis ibá sóhi, ibá hono hasan no. Tóile duwá hádis. Foila nombor hádis óilde, عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: زار النبي صلى الله عليه وسلم قبر أمه فبكى وأبكى من حوله. فقال: استأذنت ربي في أن أستغفر لها، فلم يؤذن لي، واستأذنته في أن أزور قبرها فأذن لي، فزوروا القبور فإنها تذكر الموت. Ibá Muslim Corifor hádis. Hádis sóhi, yar agottú boyan gorá giyé, Rosul sallallahu alaihi wasallame nizor maar kobor ziyarot goijjé, beci haindé, ar dase Rosul sallallahu alaihi wasallamor ace face zun asé, tarare hañdaiyé. Te añí hoóde, añár maáre estekfar foribálla bóli hoóre, añí ejazot saiyí Allattún, Allaye ejazot no de. Ar dase ziyarot goríbálla bóli ejazot saiyí, ziyarot goríbálla ejazot diyé. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde ki, tuáñra kobor ziyarot goró, kiyólla éçe moutor ki uçé, yad uçé. Ar uggwá hádis corifor mazé, ótoba Sayyiduna Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhur hádis, عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: زوروا القبور فإنها تذكركم الآخرة. Hádis corifor mazé ahérator hotá asé, ubar mazé moutor hotá asé. Tóile eddúr forók. Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde ki, tuáñra kobor ókkol ziyarot goró, kiyólla yíanor duara ahérator yad aiyé, hoóde añárattún endilla gorí mori zaga foribó de no niya. Duwá hádis corif, uggwár mazé al mout asé, uggwár mazé yani al ahéra asé. Tóile hulasa, hádis dunúwa kabil lil amal, sóhi. Tóile étolla morot fuaindólla ziyarot gorón, yián mosmuh, yián jayez, honó háraj nái. Okton fa okton koborostan zaiyóre onora ziyarot goró. Dada, dadir, ma, honó musolman, ammatul musolman zetará asé, ítarallá dua goríba. Koborbaci zetará asé, ítarallá dua goríba. Kiyal goijjó né ki hoiyí? Yián mocru, yián jayez. Wa amma maiyafuaindólla honó hálotor mazé jayez nái. Acá gorí eddúr foijjonto onor sualor juwab wadeh. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Alhamdulillah. Yá to maktabor mazé beca beci Kuran ókkol fara cura táke. E Kuran ínoré ki doriyar mazé yá to foóirar mazé kessú gór mazé baní dhufái donnan behétor, yá gara fironnan behétor, e masalagan uzurottún zanibálla sair. Moktobot otoba tahfiz Kuranor mazé Kuran Córif ókkol fáça suça iín fora no za de endilla ek kinare félai raikké de asé. Iínoré ki doriyat báñgi diya zaibo náki fura diya zaibo, ar keén gora zaibo, yián córi faisala hondilla zanibálla sair. Añí onorar muúntu añár báiyor sualor juwab loi hádir. Añár báiyor sualor juwab. E masala yiánor mazé totobbu talac gorí sailam, yani Kuran Córif ziín fáça suça honó Furkaniya, yani moktobor mazé, tahfiz Kuranor mazé, honó modorasat endilla beca beci ek kinare félai raké, ziín foranor kabil no, híça ittá mikká. Kuran Córifor fata, sofha, fora no za, eddók asé, eddók nái, endilla. Cis iínor mutallek añárattú foila sátot yián saá zaibo. Kuran Córif ibá ki abar noiya, yani jilde tilde diyóre, ehóno noiya gora zaibo né, tojdid gora zaibo né. Toi zodi farer dóile sombob óile, íbare, yani, jilde tilde diyóre noiya gora zaibo. Zodi farer dóile. Zodi no faron tokdiror mazé beci hóraf ói giyé goi, fora no za. Endilla óile, sitin honó okaf né náki no yián saá zaibo. Zodi okaf óile zibá wakef asé, íbar zimmadari, íbaye tosorruf goribo sitinor. Masalan, 10 Kuran Córif diyé, tahfiz Kuranot, moktobot. Hone kiya, sitin saá zaibo hone diyé. Manúic íba zodi házir táke dóile, manúic íba onora sino dóile, íbare hoiba de ki no, tuñí Kuran Córif dila din, endilla endilla masala ói giyé. Toi íbaye zodi ejazot de dóile thík asé, indase zodi fora no za dóile, córi faisala zendilla endilla tuáñra goró goi. Endilla zodi hone kiya zimmadari de dóile, e surotor mazé Kuran Córif ín loiyóre fura di felonnan afdol beci. Tóile duiyán masala, e Kuran Córif ín honó pak zagar mazé dofon gora zaibo, meçir bútore, otóba fura diya zaibo. Kéyal goijjó né ki hoiyí? Tóile furai donnan afzal. Kiyólla, íballa buli ar mustakil nos asé, uggwá Bukári Córifor hádis, 4988 nombor Bukári Córifor hádis. فأرسل عثمان إلى حفصة أن أرسلي إلينا بالصحف ننسخها في المصاحف ثم نردها إليك، فأرسلت بها حفصة إلى عثمان، فأمر زيد بن ثابت وعبد الله بن الزبير وسعيد بن العاص وعبد الرحمن بن حارث بن هشام فنسخوها في المصاحف، وأرسل إلى كل أفق بمصحف مما نسخوا، وأمر بما سواه من القرآن في كل صحيفة أو مصحف أن يحرق. Wadeh? Ibá Bukári Córifor hádis. Ibár mazé hádis foriskar. Hozorot Usman rodiyallahu taala anhu Hafsa rodiyallahu taala anhar hañsé hoi di feçai de ki, tuáñr hañsé ziín Kuran Córifor, kiyólla ettiyar zomanar mazé to Kuran Córif muntacir accíl. Óre uikká fata, lata fatar mazé lehá táka endilla accíl. Ubar hañsé hodún, ubar hañsé hodún endilla. Hozorot Hafsa rodiyallahu taala anhar hañsé di feçaiyé. Usman rodiyallahu taala anhu, tuáñr hañsé, yáni ki ki asé Kuran Córifor nuskha ókkol ín di feço. Te di feçaiyé, di feçanor baade Hozorot Usman rodiyallahu taala anhu order goijjé de ki, Zaid ibn Sabitore, tar baade Abdullah ibn Zubair, Said ibn As, Abdur Rahman ibn Haris ibn Hisham, hoiyé de ki, Hozorot Hafsa rodiyallahu taala anha ze nuskha ókkol di feçaiyé, ínore tortib dibálla, ínore tuáñra nuskha goró, lekí felo, lekí felonor baade e cizín zette fura lata fatar mazé zette, ínore fura di felaibálla Usman rodiyallahu taala anhu order goijjé, ítara fura di felaiyé. Tóile yián de asé sóhi hádisor duara sabit, Bukári Córifor hádis, leháza fura di felanan afzal beci, istidlalan, e hádis ibár uore. Endilla dofon gora zaibo. Fukaha keram ókkole hoó de ki endilla fak zagar mazé dofon gora zaibo. Tóile Kuran Córif, Kuran fata uta ziín círa cíta óiye, ínor hukum óilde ki endilla. Acá gorí eddur foijjonto onor sualor juwab wadeh. هذا والله أعلم. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.